Tervist, hea ekspert eetris saate jälgija. Käes on põnev aeg. Valimind vaatab vastu meile teleekraanilt, valimind kuuleme me raadiost ning valimind kohtab meid ka linnatänaval. Kes veel kui hea kolleeg Anu Toots, sotsiaalpoliitika professor ja pikaajaline poliitika jälgija ja analüüsija nii Eesti poliitika kui ka rahvusvahelise poliitika jälgija on meil täna stuudios ja alustame seekord ikkagi sellest, mis toimub just nüüd ja praegu siin samas Eestis. Millise hinnangu teie annate tänasel hetkel sellele, mis on siiamaani juhtunud, mis on siiamaani välja tulnud parteide valimislubadustest, nende valimiseelsest käitumisest? No ma arvan, et esimese hooga ma ütleks, et valimiskampaania on seekord vähem närviline. Sellepärast, et tulemused on paremini ette ennustatavad. Ma arvan, et me kõik võime päris kindlalt öelda, et kes võidab. Ma arvan, et me ikka teame ka seda, et kes riigikokku pääseb ja kes ei pääse. Et selles mõttes no sellist hüsteerilisust ei ole ja võib-olla selle tõttu ka no parteide sellist vastastikust poriloopimist väga palju ei ole, et eks seda no mingil määral see käib kampaania juurde, et ma arvan, et see nii jääbki alati. Ja teemade mõttes ma arvan ka, et me midagi nagu väga revolutsioonilist ei näe, välja arvatud muidugi Eesti 200. Ja minu mõelest see ongi üks nende valimiste iseloomulik joon ja võib-olla see on midagi, mis on osa laiemast trendist, et need, kes on juba siseringis, ma mõtlen riigikogus, ministeriumide vahed käivad, et nemad teavad, millega tegelikult poliitikas tegeldakse. Ja need, kes on täielikult uustunnukad, nemad panevad siis uljalt väga selliseid radikaalseid ideid, mille no, realiseerimise tõenäosus on minimaalne isegi siis, kui nad saavad riigikokku, isegi siis, kui nad saavad valitsusse. Saate mõne näite tuua. See on jah, muidugi mõneti aru saada, et neil pink on lühem ja just need sidemed bürokraatidega, ehk nendega, kes teavad, mis päriselt toimub. Just. Et see on väiksem, aga et milles on nad nii-öelda püüdnud siis ühtepidi tähelepanu, aga teisalt ka võib-olla teadmatusest tulla välja veidi selliste utoopiliste lahendustega. No minu jaoks, kuivad ma olen ikkagi sotsiaalpoliitika professor, siis ma tean seda valdkonda paremini, et minu jaoks oli, ma ei teagi, kuidas seda öelda, äkki absurdimaiguline või selline utoopiline idee liita ühte kõik Eesti sotsiaalkassad, ehk siis pensionikindlustus, töötuskindlustus, ravikindlustus ja sellest tuleb siis mingisugune mega selline suur asutus, mis lahendab ära kõik probleemid. Et no, niisugust asja. Totaalne ühendamine. Ja totaalne ühendamine. Me näeme neid mega ameteid, mis siin on nii-öelda riigi kokkutõmbamise sildi all tehtud. Nad ei vähenda bürokraatiat, nad harva muutuvad tõhusamaks. Nii et no, see lihtsalt näitab, et nad ei tea, et kuidas riigi masin ja valitsemine tegelikult funktsioneerivad. Me juba teame ja oleme lugenud ja kuulnud sellest, kui head raha kulutajad on kõik erakonnad, kui kaunid on nende lubadused kõigile neile, kes tahaksid, et nende elu oleks homme parem kui täna. Kuidas teie vaatate peale nendele tänastele valimislubadustele just sellise sotsiaal- ja tervishoiupakettide kontekstis? Mille üle mul on hea meel, see on ka jällegi natukene hea meel läbi pisarate, on see, et tervishoiu teemad on seekord kõigil väga palju nagu tähelepanu saanud. Et seda varasematel aastatel ei ole olnud. Aga noh, muidugi kurb on see, et ega seal töötavaid lahendusi keegi ei taha pakkuda. Ja see seondubki rahavajadusega, et eks ikka raha paneb rattad käima ja sellised suuri valdkondi reformid on nagu tervishoiusüsteem, mis noh, niigi on alarahastatud,
et sul ei ole teist lahendust, sa pead selle raha kuskilt leidma, et muidu see reform jääb kas üldse tegemata või ta on mingi selline hädavariant. Nii et ma arvan, et see on tore, et tervishoiu valdkond on saanud tähelepanu. Ja muidugi, mis nüüd on jällegi väga primitiivselt esindatud, on siis pensionivaldkond, kus kõik lubavad lihtsalt nagu tõsta pensione. Samas keegi ei ütle, et mis siis selle ära lõhutud segase süsteemiga teha, mis meil on. Ma arvan, et ka inimesed on suhteliselt peata. Et kui vaadata turgude volatiilsust, siis igasugune raha kogumine on küsimärk, investeerimine on mitu küsimärki, sest sa võid väga kiiresti kõrbeda ja väga suurelt kõrbeda, et siin ennustamine on muutunud üha keerulisemaks ja poliitikud ei paku midagi. Aga samas jällegi pikaajalised prognoosid ja pensionipoliitikad prognoositakse kuugi aastani 2070, ehk siis 50 aastat ette on võimalik öelda, et mis saab. Ja need prognoosid ikkagi ütlevad, et raha pensionide jaoks on vaja üha rohkem ja tegelikult soovitatakse minna tagasi just selle esimese samba või riikliku pensioni juurde, millest Eestis väga rääkida ei taheta. Nii tervishoid kui ka sotsiaalia vajavad raha juurde, aga vajavad ka võib-olla struktuurset lähenemist, struktuurset reformi, ümber mõtestamist ja pikema aja peale vaatamist kui ainult 3-4 aastat valimistsükli. Absoluutselt, et noh, siin võib-olla tasub meenutada ka parteipoliitikutele, kes veel oma viimasteks valimisdebattideks valmistuvad, et praktiliselt on ju valmis kirjutatud Eesti heaolu arengukava, mis on kuni aastani 2030, et praktiliselt siis kahe järgmise valimistsükli jaoks. Ja kui me seda vaatame, siis seal ambitsiooni väga napib, et seal praktiliselt ei ole arengut, et kui me vaatame mingid mõõdikud, näiteks vaesuse leevendamine, siis tegelikult see ei leevendu. Me 7 aastat nagu areneme ja tulemus on ikka see, kus me täna oleme. Nii et siin võiks küll nagu need valimisdebatid nagu midagi öelda, et miks me seame nii väiksid sihte. Te sotsiaalpoliitika professorina olete vaadanud mitte ainult Eestis toimuvat, vaid Eesti ühiskonda ka siis heaolu ühiskonna kontekstis, teiste riikide kontekstis. Kuidas me näeme seal välja? Kas meil on sarnased väljakutsed ja sarnased mured või oleme me mingites detailides nii palju erinevad, et on raske võrrelda? See on nii ja naa, et tõesti see Eesti nägemine Euroopa kontekstis on mu lemmik teema ja ma arvan, et see on ka asi, mida me peaksime palju rohkem tegema just nagu ausalt ja süvitsi. Ja kui küsida, et kas me erineme või sarnaneme, siis nii ja naa, et on mingid valdkonnad, kus ma ütleks, et Eesti on Euroopas kas just teenäitaja, aga vähemasti tublimate seas. Et meil on üks kõrgemaid tööhõiveid Euroopas, ainult mõned Põhjala riigid, Island, Rootsi, keegi vist veel oli meist eespool, aga me oleme raudselt esiviisikus ja see ei ole nagu mingi ühe hetke näitaja, aga see on, ma ütlen, viimased 3-4 aastat. Ja see on üks asi, mida väga oluliseks peetakse, et mida kõrgem on hõive, seda nagu jätkusuutlikum ja arenguvõimelisem on ühiskond. Ka maksutulu, eks ole, millest te olete kirjutanud oma edasiartiklis. Ja. Teine asi, milles me siiani, ma rõhutan, siiani olime üks Euroopa parimaid, oli perepoliitika. Meie vanemahüvitiste süsteem, mis oli ühtlasi helde ja tänu iljutistele reformidele ka piisavalt paindlik. Meil on väga kõrge lasteaias käivate laste osakaal. Need on jällegi asjad, mida peetakse väga oluliseks. Et lapse vanemad saavad käia tööl, kui nad tahavad. Neil on koht, kui oma lapsed viia, keegi tegeleb nende lastega.
erinevalt väga paljudest riikidest Eesti lasteaia personal on väga kõrgesti kvalifitseeritud. Meie lasteaial on õppekava, et see ei ole lihtsalt nii, et antakse süüa ja lastakse magada ja aidatakse ja potil käia, kui vaja. Aga lastega tõesti tegeldakse ja see on asi, mille poole paljud Euroopa riigid alles püüdlevad. Aga nüüd jällegi selle keerulisema poole pealt, et milles me siis maha jääme. Ma arvan, et me jääme maha nagu solidaarsuse mõtestamises ja siis ka nagu selliste siduvate poliitikate rakendamises. Ja ma ei mõtle siin niivõrd seksuaalvähemusi või rahvusvähemusi, aga ma mõtlen tegelikult vaeseid inimesi. Nii et need, kellel on kõige väiksemad sissetulekud, kes on kõige vähem haritud, elavad kuskil ääremaadel, neil on kõige viletsam tervis, ma arvan, et nendega me tegeleme väga vähe. Ja see muudab meid Euroopa kontekstis, ma julgeks öelda selliseks Ida-Euroopa arenguriigiks. Et see ei ole kombeks. Ja öelda, et see on mingi vasakpoolsus, kui me siin vaeseid inimesi toetame, see on täiesti, kuidas ma ütlen, tänapäeva Euroopasse mitte sobiv jutt. Päris nii vist ei ole keegi öelnud, et isegi mitte liberaalid, et ärme üldse toeta neid, kes hädas on, aga kuidas me toetame ja kuidas see erineb siis nendest riikidest, kes võiksid olla meile solidaarsuse mõttes teenäitajad? See on jälle see laus toetamine versus siis tõhus toetamine. Ja siin mulle meenub Eesti 200 valimisprogramm või need laused, mida nad praegu kommunikeerivad, et seal üks ütlebki, et lõpetame laus toetamise või toetuste laus jagamise, mis täpne sõnastus on. Ja siis ma küsiks ka, et öelge mulle, millised on Eestis laus toetused? Pensionid, aga isegi see on seotud inimese tööpanusega. Ja siis on, ma ei tea, vanema hüvitis. Et meil ei ole laustoetusi. Seal on ka seotud tööga, eks ole? Lapsed, ka palka. Lastetoetused. Lastetoetus on laustoetus. Jah, et siin ongi, et kas see on ainuke siis, et kas me lõpetame siis lastetoetuse maksmise ära, siis öelge see otse välja, et ärge ämage niimoodi. Ja kuidas see küsimus oli? Küsimus oli selles, et see on see koht, kus teised riigid võiksid näidata meile eeskuju, kus me võiksime õppida nende kogemusest ja minu küsimus on see, et mida nemad teevad siis õigesti või paremini just selle solidaarsuse kehtestamisel riigis. Et mis on teistes Euroopa riikides palju rohkem levinud, kui meil ongi see vajaduspõhine toetamine. Et toetused on sihitud nendele, kellel siis kas tulud, tavaliselt mõõdetakse ikkagi rahalisi tulusid, aga seal võivad olla mingid kriteeriumid veel, kellel need jäävad teatud piirist allapoole. Aga meil neid toetusi on väga vähe, et selles mõttes siin ongi nagu vastuolu, et meil on liberaalne nagu lähenemine sotsiaalpoliitikale, mis eeldab seda, et sa otsid üles need vaesed inimesed ja toetad neid, aga tegelikult me seda ei tee. Et selles on nagu see probleem. Jaa, võt, hea, et te tõite sisse sellise, juba ka sellise termine liberaalne ja see just nimelt niisugune poliitmaastik, milline ta on ja kes on seal poliitmaastikul ja millisel moel nende retoorika ja nende tegevus tegelikult käib kokku selle nimetajaga, kes nad on. Olgu nad siis liberaalid või konservatiivid või võib-olla parempoolsed ja vasakpoolsed, kuidas kellelegi meeldib. Millisel moel teie hindate, et kui palju siis nad tegelikult vastavad nendele nimetajatele? Milline on see poliitmaastik? Ma arvan, et päris hästi vastavad tegelikult. Et ma ei oska öelda, et võib-olla see nõuab natukene ka sellist, kuidas ma ütlen, professionaalsust või nagu silma, et sa näed neid asju. Aga minu jaoks nad vastavad, et ega siis, kui ma siin enne ütlesid, et liberaalid ei aja seda päris liberaalset sotsiaalpoliitikat, siis meil ei jagi kuskilt sellist väga puhast ideoloogia rakendamist, et see on ikkagi mitmete tegurite koosmõju, mis tegelikult välja tuleb.
aga mina ütleks küll, et sotside platform on sotsiaaldemokraatlik, vasakpoolne, Isamaa oma on väga selline rahvuskonservatiivne, no nemad on lihkunud kristliku demokraatia positsioonilt nüüd palju sellise vanaaegsema mudeli suunas, eriti just perepoliitikas, aga ka no, riigi avatuse poliitikas. Populistid on populistid. No, kellega mul on alati olnud raskusi määratlemisel on Keskerakond ja ega ma siin täna ka ei oskaks nagu selgemalt öelda. Ja no, nendega ka teadusartiklid, mida kirjutavad välismaa politoloogid, seal on ka palju segadust, et kuhu ta panna, et teatavasti ta kuulub ka Europarlamendis liberaalide fraktsiooni, ehk nad on siis koos Reformierakonnaga. Ja ma ütleks, et selles nagu on nagu pointi, et neil on selliseid jooni, aga samas nad ise reklaamivad ennast pigem nagu vasakpoolsena, nii et noh, keskiga on see segadus. Aga muus osas ma arvan, et ja no Eesti 200, see on ka täiesti ideoloogiliselt arusaamatu. Me veel ei tea, kuhu poole nad lihtsalt. Ma arvan, et ei tea seda vist ise ka päris hästi, aga noh, on arenguruumi. Võtame ühe temaatika veel, mis tuli välja teie sellest hiljutisest artiklist edasis, mida soovitan kõigil lugeda, kes soovivad saada sellist hästi kirjutatud ülevaadet tänasest heaolu ühiskonna väljakutsetest ja mitte ainult Eesti kontekstist. On tööjõuturu muutused ja maksupoliitika. Te just ütlesite, et meil selline tööhõive on hea, aga me kõik heaolu ühiskondadele liigume mingi teatava kriisi suunas ja just see seondub meil märksõnadega tööturg ja maksupoliitika. See siis, millest meil on võimalik saada niisugune ressurss, millega hoida üleval oma enese riiki. Et kas see tööturg pakub meile seda ka tulevikus? Ja see on tõesti, ma ütleksin, heaoluriigi ja sotsiaalpoliitika võtme küsimus, et kuidas sa seod tööturu ja majanduse võib-olla laiemalt ja maksunduse. Ja selle ümber käib kõige suurem piikide murdmine täna ja lähiaastatel ka kindlasti. Siin võib-olla kui jätkata seda eelmist mõttelõnga, et kes on liberaalid ja kes on vasak ja kes parempoolsed, siis tõesti sellised, ma ütleks, paduliberaalid arvavadki, et piisab sellest, kui meil on kõrge tööhõive. Et inimesed töötavad, saavad palka, kes nagu oskab küsida, saab kõrgemat palka. Ja siis on ka rikas riik. Ja sellest me siis saame mingi maksutulu, ükskõik kas käibemaksu või mingid muud maksud ja ongi asjad lahendatud. Aga tegelikult ei ole ühtegi riiki, kes oleks sellega nii-öelda haljale oksale jõudnud. Ehk jällegi asjatuum on selles, et inimesed, ütleme Euroopa inimesed tänapäeval, on niivõrd harjunud avalike teenustega, et neil on korralik ühistransport, et neil on puhta elukeskkonnaga linnad, et nende lapsed saavad käia tasuta koolis, et neil on tasuta tervishoid. Üha enam räägitakse sellest, et riik peab tagasi tulema eluaseme poliitikasse ja et kõike seda pakkuda ei ole võimalik lihtsalt korjata käibemaksu, ütleme nii, või käibemaksu pluss aktsiise. Ja nüüd siis see küsimus, et mida me siis maksustama hakkame. Ja siin peab jällegi ütlema, et Euroopa heaoluriik on muutunud väga selliseks nõtkeks või agiilseks. Et kuskil sajandi vahetusel või eelmise sajandi lõpus öeldigi, et, no, et Euroopa kasutati isegi sellist terminit nagu euroskleroosis, et, no, et need on nii kinni jäänud kogu 70. aastates, et nad ei saa arugi, et ühiskond ümberingi on muutunud. Ja ma arvan, et praegu on olukord täiesti teistsugune. Ja Euroopa valitsused, mõttetangid, Euroopa Liidu poliitika kujundajad, nad saavad väga hästi aru, et ühiskond sealhulgas ka siis need töötamise mustrid, rikastumise mustrid on nii palju muutunud, et me peame need asjad ringi vaatama. Ja üks oluline muudatus, mis noh, ma ütleksin ka, et poliitika tippeselonides Euroopas on juba konsensus saavutatud, on see, et tööjõumaksud tuleb alla viia ja leida maksutulud jõukuselt.
põhimõtteliselt. Sest kui me tahame, et inimesed töötaks, et võimalikult paljud töötaks, naised töötaks, puudega inimesed töötaks, immigrandid töötaks, eakad inimesed töötaks, siis peab see maksupoliitika olema selline, et töötavaid inimesi ei karistataks. Ja ettevõtjaid, kes töökohti loovad, ka ei karistataks. Ehk et me räägime siis tulumaksust ja sotsiaalmaksust? Jah, me räägime sellest. Mida me tõsta ei tohiks. Ja eeskätt võib-olla isegi... Võiks mõelda langetamise peale. Jah, vähemasti Eesti kontekstis küll, aga mitte ainult Eestis. Et Euroopas tervikuna ikkagi meie terminoloogia sotsiaalmaks on päris kõrge. Ja seal on juba lagi praktiliselt ees. Et kui sa seal veel tõstad, siis lihtsalt töökohad lähevad Euroopast välja. Et see on teada. Jah, ja Euroopas ees me konkureerime teiste Euroopa riikidega nii samuti ja kui me Eestis tõstame, siis ka võib juhtuda, et töökohad lähevad Eestist minema. See võib ka juhtuda, jah, aga ma arvan, et see ei ole enam nagu praegu isegi on suurem küsimus. Päevakorral. Ja tulumaksudega on ka jällegi see küsimus, et on teada, et kõige jõukam tuludetsill tegelikult tulumaksu ei maksa. Sest tulumaks tuleb ju tavaliselt palgalt või töiselt tulult. Aga nende rikkus tuleb mujalt. Ettevõtlustulust näiteks. No ja ütleme dividendidelt, aktsiatest, kinnisvarast, maast, ma ei tea, maalidest, millest iganes. Et see ei ole nagu tulumaks ja seda selles mõttes ka tulumaksu tõstmine võib-olla mõned teadlased isegi väidavad, et see on möödunud sajandi teema. Ja kui nagu hästi lihtsalt mõelda, et mis on maksupoliitika nagu selline ideoloogiline või nagu öeldakse mudimise eesmärk, siis on ju teada, et see, mida sa ei taha, et ühiskonnas toimuks, seda maksusta. Kui sa ei taha, et jõukus muutuks väga ebavõrdseks, siis maksusta jõukust. Ja siin ka jällegi eurooplased, kui ma õigesti mäletan, siis Euroopa keskmiselt ligi 80% leiab, et nende kodumaal on jõukuse vahed liiga suured. Ja Eesti oli seal ka nagu selles kõrgemas otsas. Ma arvan, et Eestis oli mingi 85-86%, kes ütleb, et Eestis on jõukuse vahed liiga suured. Kust me selle jõukuse siis üles leiame? Maad, maalid, autod, varad? Enam vähem. Need tuleb kõik üles leida, kaardistada ja siis kuidagi maksustada. Ega see kerge ülesanne vist ei ole? No maksustamine ei ole kunagi väga kerge, sest kes see ikka tahab nagu makse väga maksta, et nii see on. On riike, kes on juba saanud sellega paremini hakkama just varade maksustamisega versus tööjõu maksustamine? On küll, et on nii-öelda vanu turumajanduslike riike nagu Inglismaa või Suurbritannia, Prantsusmaa, kus on pärandimaksud, on varamaksud, on kinnisvaramaksud. Praegu räägitakse energiafirmade ja pankade superkasumite maksustamisest, et kui me liigume eraisikutelt firmade poole. Nii et seda tehakse küll. Norra on asunud päris jõuliselt seda ülemist tippu maksustama ja muidugi see toob kaasa ka vastulööke. Nad on mõjusad inimesed, need varakad inimesed. No nad ei, tavaliselt nad nii-öelda hääletavad jalgadega, et nad ei hakka võitlema seal ja tänavale loosungitega ei lähe, aga nad lihtsalt kolivad mujale. Eks me kõik mäletame ju... Departieu kolimist Venemaale. Ma ei tea, kas ta seal jätkuvalt on. Ei. Tuli tagasi, ütles, et tema kuur on ka parem kui see korter, kus ta Venemaa elas. Aga jah, et Norrast ka kuuldavasti oli neid tipprikkaid ära läinud ja et sellega tuleb arvestada. Ja selleks, et ei toimuks sellist maksude kantimist maksuparadiisidesse ja ei oleks sellist free ridimist või jänest sõitmist, et ise oled jõukas, aga makse maksad sama palju nagu, ma ei tea, maksima kassapidaja või põhikooli õpetaja, et eks selleks peab riigi maksusüsteem olema väga tõhus ja eks selle nimel pingutatakse ka rahvusvaheliselt, et kas või need OECD globaalsed tulumaksu kokkulepped ja Euroopa Liidul on ka üht kui teist seal juba nii-öelda
rauad tules, et paremini kontrollida seda maksupettusi ja maksude nii-öelda libistamist ära oma riigist kuhugi mujale ja no sellist ka tööjõudampingut, et töökohad lähevad sinna, kus sotsiaalmaksud on väga väiksed või nendest saab kõrvale hiilida. Et see on väga kuum teema praegu Euroopas. Valija võiks siis rohkem küsida nende lubaduste juures, mis toob suuremat sissetulekut või helgemat tulevikku, ka seda, et kuidas meie riigikassasse kavatsetakse ka hoida seda rahavoogu ja kasvatada seda rahavoogu, et kõiki neid kaunid lubadusi täita. Ja. Tuleb küsida küll, mille arvelt. Et kas või see sama riigikaitsesse 3%. Tore, aga mis tegemata jääb? Et poliitika on ikkagi selline kauplemine, trade-off, et kui sa kuskile paned juurde, siis midagi jääb tegemata, juhul kui sa raha juurde ei saa. Ja raha juurde saamiseks on kaks võimalust, kas tõsta makse. Selle varianti, et töötame rohkem ja kogume rohkem ja ma ei tea, ostame poes rohkem ja kogume käibemaksu rohkem. Sellele ma ei panustaks, aga jah, et üks võimalus on siis makse tõsta, teine võimalus on laenu võtta. Ja selle laenu võtmise osas on muidugi ka viimane kümnend teadlaste ja poliitika ekspertide seas väga palju korrektuure teinud. Ja mis see viimane 10 aastat oli, et sinna mahub üks ju see Lehman ja Brothers siis kokkuvarisemisest alanud fiskaalkrah, mis viis pankrotti äärele ka mõned Euroopa riigid, nagu Kreeka, Hispaania, Läti, sealhulgas Portugali, Iirimaa. Ja sellest on päris palju õpitud ja õpitud kahte moodi. Et üks õppetund ütlebki, et tegelikult ei saa selle fiskaalortodoksiaga nagu hulluks minna. Et ikkagi riigi eelarve ja eelarve ise on vahend millegi jaoks, et eelarve ei saa olla nagu see riigi eksistentsi eesmärk. Et Eesti riik ei ole olemas selleks, et meil oleks tasakaalus eelarve ja väike riigi võlg ja me saame seda igal pool maailmas näidata. Eesti riik on olemas selleks, et Eesti inimene tahaks siin elada ja ta oleks suhteliselt õnnelik. Ja selles mõttes peavad või noh ka riikide soovitatakse mõelda, et millal laenu võtta. Ja siin muidugi majandusteadlastel ja finantsteadlastel, ütleme niimoodi, rahandusspetsialistidel on oma seisukohad. Ja siin on see eks ju, majanduse tsüklilisus nii edasi, et millal raha on kallis, millal raha on odav. Aga sotsiaalpoliitika perspektiivist jällegi öeldakse, et raha tuleb võtta sotsiaalseteks investeeringuteks ja mitte jooksvateks kuludeks. Aga see, mida Eesti teeb praegu, ongi jooksvate kulude katmine. Me kirjutame, mitte meie, aga Riigikogu. Riigikogu kirjutas... Meie esindajad. Võtsid vastu selle väga kalli peretoetuste seaduse. Meil ei ole selleks muud raha kui võlga võtta. Ja nad ütlevad, et võtamegi võlga. Aga jooksvate kulude katteks. See sisuliselt tähendab, et need samad lapsed, kelle kasvatamist praegu just kui premeeritakse, hakkavad tulevikus seda tagasi maksma. Et meil on ikka selline no, väga illusoorne ettekujutus, et riigi võlga ei pea tagasi maksma. Peab küll. Ka Eesti riik teenindab neid võlgu, mis ta praegu on juba võtnud. Ja kui võlad lähevad kallimaks, kui Eesti riigi reiting langeb, mis iganes põhjustel, keegi ütleb mingi lolluse näiteks. Majanduskliima halvened, investorid lähevad ära, riigi reiting langeb, me hakkame raha saama üha kallimalt. Ja siis need lapsed maksavad üha rohkem tagasi. Et see on asi, mida ma arvan valija peaks nagu aduma. Et riigi võlg on täpselt samasugune nagu eraisikute võlg. Nii et olgem kriitilised kodanikud, kriitiliselt mõtlevad kodanikud ka nendel väga tähtsatel Riigikogu valimistel, mis ees ootavad. Mina tänan teid, Tallinna Ülikooli sotsiaalpoliitika professor Anu Toots. Tänan ka teid, hea vaataja, ja kohtumiseni juba uues Ekspert eetris saates.